Asiniro hamadi hamudo damese de batamata di bagasan Kristus Jesus to hatai. Amin. Huriana hinalongan itu hatta tabigi mahata de bata dihita di bagasa sadarion Jumat 26 Mei 2020 tersurat di 2 Korintus 10 di doksonganon. Alayang gohita saluhutna aka nasinodangan ni hasangapon ni Tuhani suhukuk bohita. Pawon na mahita gabi tudus turupana madapoton ragam ni hasangapon marguru tutuhan itu di bahasa Indonesia didok, dan kita semua mencerminkan kemuliaan Tuhan dengan muka yang tidak terselubung, dan karena kemuliaan itu datangnya dari Tuhan yang adalah Roh, maka kita diubah menjadi serupa dengan gambarnya dalam kemuliaan yang semakin besar. Ima hatan itu hatta hamakan yang naulongan di bagasan Kristus isi dohita di portibion jala isi dohita di jul di bata sian siniroha di bata na di bagasan Kristus Yesus hita naong ginonggoman jala penerhatuban di dosa do sibulis ditubus jala naong diay dohita ditubus sian perhatobanan ni dosa gabi akajolma na malua manusia yang merdeka laho mangoloi de bata diain sian haleaon ala ditoru ni hoason di sibulis gabi akka namar hasangapon ala asini rohana di bagasan Kristus Jesus asadada portibio besiolwata jala tujuatta dada sia-sia ni hasia nganon be mangamudihon dohot mangarodiho kita alai mangarahon portibion nama bahen mamuji jala mangoloi di bata alani dang gabe sarobang bedo portibion dang mangihutton portibio be pardalanan dohot parangulota alai manugu portibion nama hita pajongjok kon harajaun di bata nagok dame lasniroha patuluson sakap di debata dituduh jala dipilit di bata do hita di bagasan Kristus bahin hapataran ni sinodang ni hasangapon di bata gabi surat ni Kristus di portibion nabui jahao ni saluhut pangisi ni portibion marhiti sadok panggulmiton ni parangulota asa marhiti pangalakayon hata pikiran nang sadok parangulota do hita mamaritahon asini roha dot hasangapon di debata ima barita naulii nabui idao dot gabi surat na takas jahau ni halak jalan yang takas ingototta na met peho na pugus peho na sita peho manang nalea unang dok dang tarabahe ko lau makatidakon jala gabi sitidang ni Kristus nagugu manang mamora jala parhuaso peho unang dok dang sanga dang adong tiki ala say sumarihon sinadongan dot hasangapomu ingot mah marhiti hatong jonga munuaeng do di halomohon jala disude bataho marhiti parangulumi gabi surat ni Kristus ibagasan hapataran ni parangulota siapari na gabi sitidangi ido tung patar dang hukup tung takas di ida jala di jahahalak pabuhita hapataran ni sinodang ni hasangapon ni debata na di pasu-pasu jala di parar debata gabi tudus turupana lahu papatar hosakap na di portibion parangulun na songonima na neng totong papatarota dina pai maimahon hinasikop ni hatuota si papataron na sugot hobar tu baga-baganay atong asa tarparangeho ni tajakon matod di perbadianay mian jala mangarajai nguluta amin matang yang mahita mau lihat mali Tuhan ala nunga dituduho kami gabi parjabaram gabi ulam gabi suratmu sitidangim di portibion
nabuita kas idaon jalajahaon ni halak. Asa marhite hami taddaon ni jolma, isudo Kristus si palua, parholong jala raja na manotongi. Atong say patao mahami, lo mangulahoni. Jala sa paingot mahami marhite panggulmiton nami. Marhite ido, na yang dihalamo ko hati dakon nami. Lo mo niroham, sakakmu di tonga-tonga ni portibyon. Atong sa dihomo nami, pasu-pasu mahami rabdohot akan hupara malhami. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan bertanya kami. Amin.